Bankada Fretilin dezafia nonu governu atu halo referendu ba Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu, ZEESM. Deputadu husi bankada Fretilin, Joaquim dos Santos hateten, bainhira nonu governu hakarak halo ratifikasaun ba lei foun ida ba estabelesimentu autoridade foun RAEOA ZEESM, ne'e presiza halo identifikasaun. Se governu ne'e hakarak duni atu halo mudansas polítika, liuliu liga ba lei ne'ebé kria RAEOA, ha'u hanoin ita hotu-hotu bele konkorda malu, husu ba povu Oekusi. Halo referendu ba Oekusi. Maioria povu Oekusi dehan katak, ami lakohi ona autoridade, ami hakarak fila fali ba administrasaun de'it. Ami lakohi ona ZEESM. Entaun, nonu governu presiza kria kondisaun para halo referendu iha Oekusi, para povu Oekusi mak deside. Konkorda ka la konkorda, i desizaun polítika ne'ebé anteriór ita halo, i por konsensu nasionál. Hanesan. Entretantu, deputadu husi bankada CNRT, Natalino dos Santos, konkorda katak, se iha programa nonu governu konstitusionál hakarak halo ratifikasaun ba regra hirak ne'ebé iha RAEOA ZEESM, ne'e tenke halo referendu. Husu atu halo referendu. I ha'u aseita tebetebes atu halo lalais alterasoens ba lei ne'e, porque implementasaun Zona Ekonómika Sosiál de Merkadu ho RAEOA durante ne'e gasta osan kuaze 850 milhões de dólar amerikanu iha Oekusi, i dezenvolvimentu ne'e la ekilíbriu iha povu ida ne'ebá. Nune'e mós iha RAEOA rasik. Autoridade ne'ebé xefia, autoridade, prezidente autoridade ka ou lideransa ne'ebé xefia iha ne'ebá la komprende kona-ba konseitu ne'ebé tau iha lei. Tanba iha Konstituisaun RDTL, artigu 37 hateten ona kona-ba estabelese Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu no ukun kuaze tinan 9 ona, maibé la konsege halo separasaun entre Zona Ekonomia Sosiál ho autoridade RAEOA. Nune'e nia fó agradese ba governu konstitusionál dasia ne'ebé hakarak atu halo revizaun ka halo referendu ba lei autoridade iha RAEOA para bele dezenvolve liután ekonomia iha Oekusi. Imelda Fátima, Cardenio Lopes, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.